Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа араионқәа дырҭааит аҳәынҭқарра ахарџьала иахәо атехникеи ақыҭанхамҩатә программақәеи русушьа гәеиҭарц. Ари ашықәс азы изакәанымкәа аус зуаз 36-ҩык аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа аарԥшуп. Аҟәатәи ашколқәа руак аҿы сынтәа аԥсуа сектор иахьырзаамыртыз азы Аԥсуа телехәаԥшра иазнархиаз анҵамҭа згәамԥхаз ҟалеит. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба дылԥылеит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума адепутат ашәарҭадаратә усқәа рзы ахеилак алахәыла Анастасиа Удальцова. Аиԥылара иалахәын иара убас адепутат Инар Гыцба, апарламент аппарат анапхгаҩ Вадим Бжьаниа. Адепутатцәа ирылацәажәеит апарламент бжьаратә усеицуразы азҵаарақәа, хаҭала апарламенти Аҳәынҭқарратә Думеи рзы иаԥҵоу акомиссиа аусура. Арҭ амшқәа рзы аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр зхадараҿы дыҟоу акомиссиа Аԥсны араионқәа ирҭаауеит. Игәарҭоит аҳәынҭқарра ахарџьала иаахәо атехника аҭагылазаашьа, уи адагьы аҳәынҭқарратә программала ацхыраара зыҟаҵаз анхацәа рус аиҿкаашьа. Шәахәаԥш Гәдоуҭеи Гагреи рраионқәа рҟынтәи ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа аинспекциа хациркит Гәдоуҭа араион амашьынатехнологиатә станциа ала. Араҟа изеиҭарҳәеит иахьатәи аамҭазы ртехника аҭагылазаашьа иагу иабзоу. Ҭагалан иаамҭоуп аихшьаала аҟаҵара, атехника аиҭашьақәыргылара, иҳәеит аминистр астанциа аусзуҩцәа данрыҿцәажәоз. Иахьатәи аамҭазы Гәдоуҭа араион аҿы 10 тракторк роуп аус зуа, хәба аремонт рҭахуп. Аминистр идырбеит хәышықәса раахижьҭеи аус зымукәа игылоу гусеница ҳәа изышьҭоу атрактор. Беслан Џьапуа адҵас иҟаиҵеит иагу еилыркаарц уи аиҭашьақәыргыларазы. Аԥара азыҳаԥшаауеит, иҳәеит аминистр. Сынтәа Гәдоуҭа араион аҿы аҳәынҭқарратә тракторқәа рхархәара маҷын. Аус зыдулаз адгьыл 400 гектар роуп иҟоу. Амашьынатехнологиатә станциа аиҳабы иажәақәа рыла уи еиҳарак изыхҟьаз амшцәгьақәа роуп. 10 тракторк аус зуа сымоуп. Абеларусқәа, акировец акы ыҟоуп. Иҟоу шәа ижәбоит. Хәыҷык амчымхара ыҟоуп, аха нас иҳалшо ала ҳаҿуп. 21 қыҭа ыҟоуп. 21 трактор умазаргьы иузхаӡом, са исымоу 10 роуп. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа астанциа аусзуҩцәа алархәны аилацәажәара мҩаԥигеит. Иара иҳәеит аҳәынҭқарра ахықәкы анхацәа рыцхыраара шакәу. Иазгәеиҭеит, хаҭала атрактор иақәтәаны ицәаӷәо раасҭа аҳәынҭқарратә тракторқәа рыхәқәа еиҵазар шахәҭоу. Анапалакы еиҿаҳкааит, аҳәынҭқарра еиҿнакааит, абра Гәдоуҭа араион ишоу еиԥш, раион цыԥхьаӡа атрактор техникатә станциа ус ами? Ари астанциа атрактор хәыда-ԥсада атракторқәа ааганы ирырҭеит. Аҳәынҭқарра ҳацхрааит, Урыстәыла ҳацхрааит, ҳара иааҳхәаз ауп ишыҟазаалакгьы, ну, аус еиҿкаашьа уаҩҵас ианҿыцыз уажәы хәыҷык иаҳа ауадаҩрақәа ауп, аха зегь дароуп, апроблемақәа аҟан, ҳасаб рбара аҟан. Инырхуеи ироуеи ҳасаб абас абри амеханизаторцәеи ртехникеи дара иаауеит. Сынтәа заҵәык бжьаҳажьит атехника, ацхыраара рымҭаӡакәа, избанзар апрограммахь иҳашьит аԥара. Ҵыԥхгьы, ҵыԥхцәагьы, еиҭа уажә ҳаԥхьагьы иҳарбаны иҟоуп, азапчастқәа нас ԥсыхәа ахьынӡамоу иаҳараӡак. Анаҩс Беслан Џьапуа даҭааит Лыхны ақыҭа Бамбора аҳабла. Араҟа Габниа рҭаацәара ауҭраҭыхи ашәыреи ирылхны еиуеиԥшым аалыҵқәа здырхиоит. Ԥшьышықәса ҵуеит ари аус иаҿуижьҭеи. Иҭрыжьуеит аԥсуа џьыка, алаҳарҩа, аӡыхаа. Аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара бзиа ҳауеит, ҳапроект адгылара арҭеит, лҳәоит Диана Габниаԥҳа. Ирзаархәеит аџьыка хыга, ашәыр рҩага, иара убасгьы аус ахьыруа аҭыԥ ахәҭак аҳәынҭқар ацхыраара ала иҟаҵан. Иахьазы ҳаалыҵ азҿлымҳара амоуп, изҭаху рацәаҩуп, лҳәоит Диана. Сызлагаз ара аџьыка мацара ауп, аԥсуа џьыка, апарпыл анхацәа рҿы иаахәо, уи ала салагеит. Нас зны иснеиуаз, зны апластик иҭасҵон, нас ари астеклянный банкақәа иҭасҵо салагеит, анаклеикақәа схәыцит, алоготип схәыцит, нас иацло, иацло асызбал аҿы ҳнеит. Асызбал иареи нас иалҵуа ахҭынҵоу аӡыха аҟынӡа ҳнеит. Ҳахьӡ неит, иаҳԥхьаӡоит, избанзар иаҳзасуеит, егьыс ачарақәа зуагьы ирҭахуп ҳӡыхақәа, ҳџьыка. Еиҳараӡак иаҳҭаиоит амагазинқәа рҿы. Анаклеикақәа сҿап, хәыҷык аамҭа ҳцәагоит, ацхырааҩцәа усҟан ирацәаны иҳамаӡам, макьана ҳхала аус ҳауеит. Егьыс хәыҷы-хәыҷла ҳаицыԥхьаӡоит, акаҿы ҳнеиуеит, усҵәҟьа ак ҳагны иззыҳәом. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа дазҿлымҳан аалыҵ ахьынтә иаарго. Аԥшәмацәа ирҳәеит, дара иаадрыхуа адагьы иаархәогьы шыҟоу. Иҳәатәуп иара убасгьы Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭаҿы аҭәа аус ахьадыруло аҭыԥ еиҿкааны ишыҟоу. 100 гектарк инарзынаԥшуа адгьыл ҵакыраҿы ахала изызҳауа аҳаскьын рхны аҭәа алырхуеит. Арахә рзы аҭәа зҭаху рацәаҩуп, рҳәоит аусҭкылаҩцәа. Шықәсык ҵуеит аҳәынҭқарра ацхыраарала иаархәеижьҭеи аҭәа еидкылан иҿазҳәо аппарат. Уи уажә иаархәо иара ахала иауоуп. Ишәцәаӷәома уи? Мамоу, иаҳцәаӷәаӡом, акгьы ҳакьысӡом, иара изыҟоу еиԥш, сынтәа амала хәыҷык амшқәа аҩра ҳаԥырхагахеит, усҟан алыҵшәа ҳмоуӡеит, аха 15 шықәса ҵуеит ҳаҿижьҭеи аҳәынҭқарра апрограмма Ӡиба-иԥа ибзоурала абра аппарат вязальный ҳәа изыхьӡу абри аахәеит, сынтәа ибзианы аус ауеит, иҟаз хәҷы имԥхасҭамхакәа иаганы иҵаҳҵеит. Сынтәа арҩарагьы иҟаз ара агахь иҳарымҭаӡеит ажәлар, иахьагьы иашьҭоуп, аха иаҳбап, иаало ҳбап, иаҳнаҭо аҩбатәи апокос. Ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа Гәдоуҭа имҩаԥигаз аинспекциа анхиркәша ашьҭахь алыҵшәақәа дырзааҭгылеит. Ҳахьааиз ари Гәдоуҭа араион иҟоу атрактортә станциа ҳара иреиӷьу ҳәа иҳаԥхьаӡоит, избанзар дара рхыбра рымоуп, аремонт ахьаҟарҵо рымоуп, иара хыԥхьаӡаралагьы ҳатехника еиқәыршәаны иҟоуп. Убри аҟынтәи Очамчыреи Гәдоуҭеи ҳәа нас зхы иахәо станциақәоуп, аха аҭагылазаашьа иара абра ҳааинӡагьы иаҳдыруан, аха ҳалала иаҳбеит, проблема ыҟоуп, нас ақәра ахьрымоу атехника, амаругақәа, амаҭәахәқәа хәыҷык ацхыраара иаҳа имаҷны иахьраҳҭо, ишыҟазаалакгьы уажәы иазгәаҳҭеит, нас аԥхьа, ҳаԥхьатәи абиуџьет аҟны иазгәаҳҭоит ацхыраара раҳҭарц азыҳәан. Ара уажәы абылтәы ахә иацлоит, ижәдыруеит, есыҽнацлара иаҿуп, иара абарҭ ируа аус, ахәгьы хәыҷ маҷк иацҳамҵар ада ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа абас ацәажәара нас иаҟаз абарҭ зегьы азгәаҳҭон, анхаҩы хәыҷык иқәмыӷәӷәартә еиԥш ԥсыхәа ахьынӡам, абри ахатә тракторқәа раасҭа еиҵаны аусқәа мҩаԥыргартә еиԥш абас иҟаҳҵоит. Убри иналагӡан нас апрограммақәа ақыҭа, араион аҟны ҳахәаԥшуан, иахьа нас ара наплакқәа жәбеит изеиԥшрақәоу, иахьа абра ҳахьгылоу мацара ари арахә рзы афатә ааӡара иаҿу наплакуп, абри маҷк цхыраарак раҳҭеит, абри атехника аизгага аҭәа злеизырго ала. Нас ари ус бзиоуп, наплак бзиоуп, даргьы арахә рааӡоит, арахә ааӡара азыҳәан ибзиоуп, зегь раасҭа проблеманы иҳамоу ҳара Аԥсны анҭыҵ абри арахә рыфатә ахьаарго. Абарҭ аҩыза анаплакқәа ирыӡбоит абри апроблема. Анаҩс ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа ида аинспекциа иацҵан, акомиссиа Гагра раион иаҭааит, араҟа мызқәак раԥхьа аӡы зҵалаз амашьына-технологиатә станциа аҭагылазаашьа иахәаԥшит. Уи анапхгара ирҳәеит маҷ-маҷ атехника аиҭашьақәыргылара ишаҿу. Ҳара ҳастанциа еиҿкаан, аӡхыҵра ааха ду ҳнаҭеит, иҳәеит амашьына-технологиатә станциа аиҳабы Рауф Қәҭарба. Ацәаӷәара зылшо атракторқәа фба ҳамоуп. Пять — это всегда готовы у нас. Егьыс зегьы ааиҭуҵар, 11 ҟалон. 11, ну, экскаватор, егьи бульдозер ҩба, уаҳа иҳамеи, маленькие трактора два, егьи. Ну, араион иазхо, ҳара абас иҳазхо. Абри уажәы аӡхыҵра ҟамлар, абарҭ ижәбоз зегьы ара игылаӡамызт. Хцагак акрыԥшаауан, усурҭак акрыԥшаауан, егьиуан, аха нас абас иҟалеит, аӡы хынӡа жәбоит, абра иара иубарҭоуп ихынӡанеиз. Абри агьежьқәа инаркны, амоторқәа, акоробкақәа, аӡы ҭалт. Специалистцәа ҳамоуп, атрактористцәа ҳамоуп, ибзиақәоуп. Рызегьы рзыҳәан ҳара ҳаиҵахаӡом. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, 2000 гектар инареиҳаны адгьыл аҿы еиҭаҳан 1200 шьаҭа амандарин. Макьана шықәсык ауп иахыҵуа. Ари аҭыԥ аҿы аибашьра ҟалаанӡа ацитрус иазҳауан. Аишьцәа Дадукчанаа аҳәынҭқарратә программа рхы иархәаны иазырыӡбеит ҩаԥхьа амандарин аиҭаҳара. Аалыҵ аҟаларазы хышықәса аҭахуп. Аишьцәа ирҳәоит, ас еиԥш аҳәынҭқарратә программа ахьыҟоу анхацәа рзы ишыцхыраагӡо, зхатә ус иаҿу рзы акыр шаҵанакуа. Сорт называется сентябрьский, не карликовый. Ухаживает как обычно, ничего такого сложного нету вообще. Ну, как обычно, ухаживаем, и никакие удобрения, в основном удобрения, и за ними косить, всё такое, лекарства есть. Урожай начнёт где-то 3 года так, 3 года уже начинает. Раньше 3 лет мы его не пускаем, он раньше начнёт, но надо, чтобы сила весь в корень пошёл, не в рост. А после 5 лет уже окончательно уже начнётся урожай. Сбор уже. Ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнаго агәаҭарақәа ирыцҵахоит егьырҭ араионқәа рҿгьы. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба даҭааит амилаҭтә онкологиатә центр. Аҳақьым хада Нарҭ Гамгиа аминистр изеиҭеиҳәеит, 6172-ҩык ачымазцәа ҽыхәышәтәразы ашәҟәы ишҭагало. Иара иажәақәа рыла, ҳазҭоу ашықәс азы ахирургиатә ҽыхәышәтәра иахысит 217-ҩык, 510-ҩык ачымазцәа ахимиотерапиа рзыҟаҵан. Ахимиа препаратқәа рыла еиқәнаршәоит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра. Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит онкологиатә центр аусура шдырӷәӷәазгьы, амедицинатә гаԥсақәа рыла агәабзиарахьчара аминистррагьы Урыстәылаҟа аҽыхәышәтәра ачымазцәа шырышьҭуа. Ари ашықәс азы 61-ҩык Шәача ахимиотерапиатә ҽыхәышәтәра иахырыжьит. Курск аҽыхәышәтәра 500 000 инаркны миллионк рҟынӡа артәоит. Ари аганахьала аусура иацҵахоит. Ҵыԥх Аԥсны аиҳабыра рҟынтәи 20 миллион азоужьызҭгьы, сынтәа уи 40 миллион шьақәнаргылоит. Едуард Быҭәба иазгәеиҭеит онкологиатә центр аусушьа ачымазцәа ргәы ишақәшәо, уи шгәахәара дуу. Ари ашықәс азы изакәанымкәа аусура мҩаԥызгоз 36-ҩык аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа аарԥшуп. Уи алыршахеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа аҟәшақәеи аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рассоциациеи еицеиҿыркааз ареидқәа ирыбзоураны. Ҳтәылаҿы есышықәса атуризм аминистрраҿы 500-ҩык инарзынаԥшуа специалистцәа аԥышәарақәа ирхырыжьуеит, рԥышәа еиздырҳауеит. Убри аан азин змам џьоукы русура иаԥырхагоуп. Убри инамаданы ауп есымчыбжьа агәаҭарақәа зымҩаԥысуа. Атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц иажәақәа рыла, алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит. Азакәан еилазго аекскурсиа амҩаԥгаҩцәагьы еиҳа рхыԥхьаӡара маҷхеит. Цәыббра 13 рзы ареид мҩаԥган Гагра араион аҿы. Чехов ихьӡ зху Аҟәатәи 14-тәи абжьаратә школ аҿы сынтәа актәи акласс аԥсуа сектор аадмыртӡеит, ахәыҷқәа ахьымнеиз иахҟьаны. Уи иазкны мышқәак раԥхьа анҵамҭа ҳефир аҿы иҟан. Ҳауаажәлар ари ахҭыс еиуеиԥшым агәаанагарақәа рызцәырнагеит. Аԥсуа сектор ахь ахәыҷқәа шԥамцеи, закә рыцҳарои ҳмилаҭ рзы зҳәаз рацәахеит. Аха аҭаацәа рахьтә иҟоуп ажурналистцәа ари азҵаара шьҭыхны излацәажәеи ҳарзашшуеит зҳәазгьы. Атема иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Агәҭынчымра узцәырызгаша, узырхәыцша ажәабжьӡами 14-тәи ашкол аҿы аԥсуа сектор сынтәа аартра ахьзалмыршахаз? Иақәҿыцтәӡами ари ахҭыс, иҟаҵатәӡами анаамҭоу ашьаҿақәа уаҵәы ҳахьымхәырц? Ажәлар рҿахәы зҳәо аԥсуа телехәаԥшразы ари уназыԥсыша темаӡамызт. Аԥсуа бызшәа аиқәырхара иашьҭоу, зыхдырра ыҟоу ауааԥсырагьы ҳефир ашьҭахь акыр хьаас иҟарҵеит асектор ахьакыз. Аха ари аинформациа зегьы еиԥшны ирыдрымкылаӡеит, иаартны телехәаԥшрала алацәажәара аҭахымызт ҳәа зыԥхьаӡазгьы ԥыҭҩык ыҟоуп. Аҭаацәара ус рҳәеит, аколлективла ҳашшуеит шәредакциа ашҟа, избанзар ари атема ахьышьҭаҳхыз иргәамԥхаӡеит. Ҳара ҳефир ҳарҭәырц азыҳәаны уаҳа ус ҳамамшәа, абри ҳалацәажәазшәа. Уи аҟынӡагьы ҳнеит уажәшьҭа, азин ҳамаӡамзаап аԥсуа бызшәа апроблема аԥсуа телехәаԥшраҿы алацәажәара. Аԥсны инхо аурысцәа ирызҵом аԥсшәа ахаан. Аерманцәа нас иаҳа интерес рымоуп, аха урҭгьы издыруа даара имаҷуп. Аԥсуаа уи зынӡа мап ацәыркит рбызшәа. Ажәеинраала уҵеит ҳәа, аԥсшәа удыруеит ҳәа аанагома? Иржьода ажәеинраалақәа ҵаны аԥсшәа рҵеит ҳәа? Ахәыҷы зегь раԥхьаӡа иргыланы дурцәажәароуп иахьынӡауа. Ус акәӡами? Ҳара ҳала аԥсуа бызшәа апроблема ҳҳәынҭқарраҿы ӡбашьа амаӡам. Иҳалҳаршо, иҳалымшогьы ҳалҳаршар ҳаҿуп ҳара аԥсуа телехәаԥшраҿы. Ҳара ҳхала ари ҳзышьҭыхӡом. Аԥсуа телехәаԥшра аусзуҩцәа аԥсуа бызшәа аҿиарагьы ахьысҳарагьы еснагь изныруа коллективуп. Абызшәеи амилаҭтә телехәаԥшреи еиларсуп. Ажурналистцәа ауааԥсыра ргәы иҵхо атемақәа есыҽны ишьҭырхуеит. Убри аан, аматериал аизгараҿгьы ирԥылоит абызшәазы апроблемақәа жәпакы. Аԥсуа телехәаԥшра иатәу аинтернет даҟьақәа рахь анҵамҭа анҭаргала, урысшәала иҟаз анҵамҭа еиҳа иахәаԥшыз рацәан. Ауаа ргәаанагарақәагьы уаҟа ирыҩуан, апроблема иалацәажәон урыс бызшәала. Убра иаҳбарҭахеит ахәаԥшцәа раӷьырак рхәыцшьа, апроблема шыҟоу зымбо, уи алацәажәара абаҭахыз ҳәа зыԥхьаӡо аҭаацәагьы ҟалеит. Аурыс школқәа рҿы аԥышәарақәа Ус ирмариан акәымкәа, ишахәҭаҵәҟьоу еиԥш, аҩаӡара бзианы иҟаланы, убыс иҟалар аԥышәарақәа, са сгәаанагарала, аурыс школ аҟынтәи рхәыҷқәа еибарыҩны аԥсуа школ ахьы инаргоит ҳәа сгәы иаанагоит, уи акы, насгьы аԥсуа школқәа ирыцхраатәуп. Ашшуеит ҳәа ибзасазгьы ашшыр сҭахуп. Иаҳагьы идыртутур сҭахуп, измаҳацгьы ираҳар сҭахуп, иалҵаат аҭыӡшәа. Нас ҳахьнанаго ҳбап, иарԥхашьогьы ҳбап. Сара ишеилыскаауала, хдыррала аус ҳзыӡбаӡом, аԥсуа школқәа ракәымкәа, аурыс школқәа рҿы иалагалазар есышықәсатәи аԥышәара аԥсуа бызшәеи алитературеи рзы, убри аҭаацәа аҩсҭаа еиԥш иацәшәоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы ҳмилаҭ еиуоу рзыӡырҩыр, аҷҷаҳәа аԥсышәала еицәажәо шамахамзар иуаҳауам, ахатәы бызшәа ззымдыруа дыҟоуп, уи итәы еилкаауп, аха иҟоуп издыруа, ихдырра иахҟьаны изымҳәо, уимоу зхәыҷгьы измырҵо. Иааидкылан асахьа уахәаԥшуазар, аԥсуа бызшәа ахархәара уиаҟара изҭахым рхыԥхьаӡара иацло иалагеит. Ари апроблема ӡбашьас иамоу азы ргәаанагара рҳәеит аҵара-ааӡаратә процесс знапы алаку аусбарҭа. Аҭаацәагьы ргәы иалымсааит, ҳара иаҳҳәоит еснагь, рыцхыраара ҳҭахуп. Аԥсуа школ, 14-тәи ашкол аҿы акәша-мыкәша инхо рыхәыҷқәа наргеит 10-тәи ашкол ахь. 10-тәи ашкол аҿы рхыԥхьаӡара иацлазар, ҳара ҳгьежьыроуп ҳашкол ахь, ҳахьынхо акәша-мыкәша ашкол ыҟазар, арҵаҩцәа ыҟазар, ашәҟәқәа ҳамазар, адырра рымазар, ушкол ааныжьны даҽа раионк ахь ацара убри ииашам ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭаацәа рахь нас ргәы иалсыргьы иаҳҳәарц иаҳҭаху, хәыҷык ҳацәаашьо ҳалагеит ҳбызшәа, ҳацәаашьоит, ари аурыс сектор аҿы дызгар иаҳа ирмарианы илҵоит ахатәы бызшәа ҳәа ус ирыԥхьаӡоит, аха уигьы иашаӡам. Аурыс секторқәа рҿы, аурыс школқәа рҿы 70% иҭоу ҳхәыҷқәа роуп. Абызшәа дҳарҵаратәы ҳаҟоуп, уа ашколқәа рҿы идырҵаӡом ҳәа ҳҳәаӡом, аха иҵегь ирҵаулан актәи акласс инаркны ҳхатәы бызшәа иара аклассикоума, алитература ишахәҭоу еиԥш идҳарҵаразын ҳхәыҷқәа аԥсуа сектор ахь иҳашьҭыроуп. Убри азыҳәан аԥсуа сектор сынтәа икит, аха ҳаԥхьа актәи акласс ҳмыртыр ада ԥсыхәа ҳамаӡам, избанзар шаҟа еиҵаҳхлои абарҭ ашкол дуқәа, шаҟа иҳалшари, ҩ-сменак, х-сменак арҵаҩы аус иуа акәымкәа, сынтәа амала излаҳбо ала ҳабла ҿыц аҿын ахәбатәи ашкол, ҵыԥх ҳара иҳаман ԥшь-класск, сынтәа хә-класск, уа рхыԥхьаӡара еиҳа иацлеит. 90-ҩык инареиҳаны аԥсуа сектор ахәыҷқәа аԥсуа школ ахь инеит, иҵегьы аҽазыҟаҵаратә классгьы ааҳартит, 26-ҩык ахәыҷқәа ҭоуп. Ахәыҷқәа аҭаацәа рҿы, насгьы ашкол аҿы ианаамҭоу рхатәы бызшәала имхәыцлар, изеиԥшрахозеи еиҵагылоу аԥсуа интеллигенциа? Иҟалома ажәа сахьаркла иҩу аҩымҭақәа, еихазҳалода ҳлитературатә ҭынха? Ҳхатәы бызшәа аҳәараҿы ԥынгыла ҳамамзар, аԥынгыла змоу ҳахдырра акәхеит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гала араион аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҟәшеи ашәарҭадаратә маҵзуреи арҩашьыга злыҵуа аҵиаа ашьапқәеи амаҭәашьареи рыԥшааит. Шәахәаԥш аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз ҳанҵамҭа. Гала араион Ҳашҭа ақыҭан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аусқәа ирыбзоураны, 1981 шықәса рзы ииз Бицаӡе Тимури Наразаиԥҳа инхарҭа иаҵанакуа аҵакыра дгьыл агәаҭараан иԥшааны илырхит аҵиаа аныцә ашьапқәа. Иаанкылоу идырԥхьаӡалоит Аԥсны аҵакыраҟны азин ыҟам аҵиаа ахкы хыԥхьаӡара рацәала аарыхра. Атәылауаҩ Тимури Бицаӡе иганахьала ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 210-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаус аҭҵаара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Иара Гала араион ӡбарҭа қәҵарала дырбаандаҩуп. Аекспертцәа имҩаԥыргаз аҭҵаара инақәыршәаны илхыз аҵиаа ашьапқәа арҩашьыга злыҵуа аҵиаа ахкуп. Арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана аҟаҵаразы ахархәара амоуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу аиԥш зеиԥшроу ахархәаразы иазырхиаз арҩашьыгатә маҭәашьар идбалан Дранда аҳаблаҿы инхоз 1994 шықәса рзы ииз Начхебиа Дмитри Роман-иԥа. Ари афакт азы зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ иганахьала Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара гәыԥ ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 215-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Начхебиа хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Арҭ амшқәа рзы ҳтәыла иаҭааны иҟоу Ставропольтәи аусгылаҩцәа дырԥылеит Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата аиҳабы Ҭамила Мирцхәлааԥҳа. Ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа Урыстәылеи ҳареи ҳабжьоу аизыҟазаашьа бзиақәа ирхылҿиаауеит ҳәа азгәалҭеит. Ҭамила Мирцхәлааԥҳа асасцәа ирзеиҭалҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы аинвестициақәа рганахьала ареспубликаҿы аҭагылазаашьа бзиақәа шаԥҵоу. Аҳәынҭқарра имҩаԥнаго аполитика азырхоуп ахәаахәҭра-економикатә еизыҟазаашьақәа рырҿиара. Ҳара ҳазыхиоуп аҳәынҭқарра аекономика ашьҭыхра иацхраауа анаплакқәа раартра ҳәа азгәалҭеит Ҭамила Мирцхәлааԥҳа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, цәыббра 14 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжьи ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Ҽынла амш бзиоуп. Уахынла 11, 16, ҽынла 19, 24 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.